Merhaba arkadaşlar. Buzdolabınız çok elektrik harcıyor. Hiç durmadan çalışıyor. Otomatiğe girmiyorsa ve motor da böyle aşırı ısınıyorsa şu an buna el değmiyor. Sebebi şu sağda görmüş olduğunuz petekler ve fan. Şu gördüğünüz siyah petekler gazın geçtiği yer. Tozla dolduğu için sıcak gaz gönderiyor ve çok uzun sürede soğutuyor. Ve bu fan içi komple pislikli olduğu için randımanlı dönmüyor ve petekleri soğutamıyor. Yapmanız gereken elektrik süpürgesi ve diş fırçasıyla şu gördüğünüz peteği baştan sona temizleyeceksiniz. Eğer beceriniz varsa fanı da sökün. Fanı da sökün, güzelce bir yağlayın. Şu siyah olan kutu buzdolabı kompresörü, bunu da biraz dolabı dinlendirin, fişini çekin. Eğer çok sıcaksa el değmeyecek kadar üstüne ıslak bezle soğutun bunu. Buraları güzelce bir temizleyin. Ondan sonra dolap daha rahat gaz gönderebildiği için daha kolay otomatiğe girip çıkacak ve daha az elektrik harcayacaktır. Bilginiz olsun. Kaç?